Kabayan. Merry Christmas. Christmas. Extra rice. Ubos na naman eh. Sabaw. Puros ubos, kabayan. Puros malinis. Wala man kabayan eh. Chapsoy. Chapsoy ah. Yung mas mati chapsoy mo ah. Chapsoy. Ubos ah. Ubos. Sinigang. Sinampalukang salmon. Ubos ah. Hindi mas tulutong. Mas. Ini kabayan ya? Ya. Bayan. Ini. Hello. Ini sabaw pa lang ata. Sabaw pa lang, ulam na. Ulam na. Yan si kabayan. Sabaw pa lang, ulam na. Sabi na. Masak ano yang masak tu tak? Siap. Adik nak pergi mata tak? Extra rice kamu tak? Ako na tanta. Ha? Ako na tanta. Tak awal, tulang extra rice. Mesti webes extra rice. Imas ni. Bos mau. Tol, betul. No. Sob ang sinigang yang extra rice na kabayan. Ubos, tapsoy na kabayan. Naman. Ya, ano. Boleh lang. Ubos lahat. Buhay abroad. Para lang, Christmas.